Tuluit Nunaat aalisakkanik tunisassiornermi avammut niuffaffiunerpaat ilagaat. Kalaallit Nunaata Tuluit Nunaatalu akornanni killilersugaanngitsumik niueqatigiinnissaq pillugu pisortatigut isumaqatigiinniarnerit aallartimmata Polar Seafoodimiit isumalluarfigineqarpoq. Brexitilli kingorna nioqqutissanik Tuluit Nunaannut eqqussiniarneq pappiararsornerujussuarmik pilersitsivoq, tamannalu pisariusorujussuulluni. Uani sapaatip akunnerata aallartinnerani qaammatillu januaarip ulluisa kingullersaanni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. KNI A/S-imi pisortaanerusimasoq Peter Grønvold Samuelsen arnanut tallimanut kannguttaatsuliorsimasutut aqagu marlunngornermi aqaguagulu pingasunngornermi eqqartuussaassaaq. Siorna decembarip aallartinnerani eqqartuussaanissaraluaa illersuisup unnerluussisussaatitaasullu silarlunnera peqqutigalugu tikinngitsoormata eqqartuussinissaq killiligaanngitsumik kinguartinneqarnikuuvoq. Peter Grønvold Samuelsen taamaalilluni arnanut tallimanut kannguttaatsuliorsimasutut Eqqartuussisoqarfik Qeqqani eqqartuussaassaaq. Peter Grønvold Samuelsen maani Qeqqata Eqqartuussisoqarfiani aqagu ullaakkut qulingiluaniit eqqartuussaassaaq. Kiinnagu qanittuararsuullutik. Arnat tallimat KNI-mi sulinermi nalaani kinguaassiuutitigut kannguttaatsuliorfigineqarsimanerarlutik politiinut tunniussinikuupput. Eqqartuussinissarlu siorna decembarip aallaqqaataani aappaanilu pisussaagaluartoq piffissaligaanngitsumik taamaatikkallarneqarmat kannguttaatsuliorfigineqarsimallutik suliassanngortitsisut taamani assut uggoraat. Tassa piffissaq sivisooq iluani piareersarnikuuvugut misigissutsikkut aamma imaannaanngilaq tunniussilluni taamatut. Taamaammat qilanaarisimagaluarparput qaangiunnissaa, tassa ullut makku naammasserusunnarsimavoq una suliaq naammasserusunnartoq taamaammat ugguarnarpoq. Maannalu ullulerneqareerluni tassa aqagu aqaguagulu eqqartuussineq aallartittussanngorpoq. Siorna eqqartuussineq nalunaaqutaq 11-ernut aallartittussaasoq unnerluussisussaatitaasoq illersuisorlu Sisimiunut aqqanngup qeqqalersoq tikittussaagaluarput. Nuummili mittarfiup quasappallaarnera peqqutigalugu aallarsinnaasimanngillat. Illersuisoq Finn Meinel taamani ugguaqaaq. Jamen, det er enormt ærgerligt. Jeg tror, vi alle sammen har glædet os til at komme videre i den her sag. Uggornarpoq. Tamatta suliap ingerlateqqinnissaanut qilanaaraluarpugut. Unnerluutigineqartullu tungaaniit nassuiaasoqarnissaa aamma qilanaarisimagaluarparput. Peter Grønvold Samuelsenip eqqartuussaanera pillugu KNR-imiit malinnaaffigissavarput. Eqqartuussaaneralu pillugu ilanngutassiortassalluta Radioavisinittaaq nittartakkatsinnilu KNR.gl-imi aamma malinnaasoqarsinnaavoq. KNAPK-miit anillutik sinerissap qanittuani raajarniat kattuffiliulersut ulloq manna tikillugu KNAPK-miit ilaasortaajunnaassallutik qulingiluat kattuffimmut nalunaaruteqarsimapput. Taakkua kattuffimmut ukiumut akiliutigisartagaat 600.000 koruunit missigigaat annaanneqartussanngoraluartut kattuffiup ingerlanneqarneranut siulittaasup Nikolaj Jeremiassenip sunniuteqassagatinngilaa. Sinerissap qanittuani raajarniat KNAPK-mut ilaasortaasimasut tamangajammik KNAPK-mi ilaasortaajunnaassallutik ulloq manna tikillugu nalunaaruteqarsimasut kattuffiup siulittaasua Nikolaj Jeremiassen oqarpoq. Tassa massakkut taakkua kattuffiliorniarlutik nalunaarnikut, qulit ilaasortarinikuuagut massakkumut nalunaartut qulaaluapput. Taakkua ukiumut kattuffimmut akiliutigisartagaat kattuffiup annaasussanngorpai. Tassa taakkuninnga akiliutigineqartartut aallaavigalugit 600.000 missarpiaani annaavagut. Kalaallit Nunaanni Aalisartut Piniartullu Kattuffiata Qullersaqarfiani uani siulittaasoq Nikolaj Jeremiassen ilanngullugu sulisut sisamaapput. 600.000 koruunit annaanneqartussanngoraluartut KNAPK-mut sunniuteqarnavianngitsoq KNAPK-p siulittaasuata naatsorsuutigaa. Aap, aningaasarpassuupput taakkulu anisut raajarniat taakkuninnga aningaasaninngaanniit aningaasat aallaavigalugit aamma sullinneqartarput. Uani soorunami annertupput aningaasat kisianni kattuffiup kaaviiaartittagai 9 millionit missaanniittut, taakkua sinneruttut ilaasortat sullinneqarnissaannut soorunami naleqqussarnikkut ajornartorsiutaavallaarnissaa ilimaginngilaa. Ilaasortanut aamma sunniuteqassangatinneqanngilaq. Massakkut taakku ilaasortarisagut ukiumiit ukiumut nikerartartut, 2600, 2800 akornanniittut sullinneqarnerat allanngorunnanngilaq. Sullinneqarnerat ingerlaannartussaavoq aamma raajarniat sinneruttut tassaniiginnissappata aamma sullinneqarnissaanut piareersimavugut. KNAPK ukiumut 9 millionit koruunit missaannik kaaviiaartitaqartarmat sinerissap qanittuani raajarniat massakkumut qulingiluat kattuffimmiit anigaluarpataluunniit sunniuteqassangatitsinnginnermini KNAPK-p siulittaasuata tunngavilersuutigaa. Massakkumut sunniuteqarunnanngilaq taamatut annaasaqarnerput. Aamma sullinneqartunut eqquinerlukkunnanngitsoq naatsorsuutigilluinnarparput. Sinerissap qanittuani raajarniat februaarip aallartisimalernerani qiteqqunneraniluunniit kattuffiliussallutik pilersaarusiorput. Danskit inuusuttaasa nunarput pillugu ilisimasaqarnerulernissaanik suliniuteqartoqalerpoq. Inuit Ataqatigiinnit Folketingimut ilaasortaq Aaja Chemnitz Larsen taama paasissutissiivoq. Danskit inuusuttaat nunarput pillugu ilisimasakippallaarput, Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Taassuma danskit inuusuttaasa nunarput pillugu qanoq ilisimasaqartiginerannik misissuititsereerpoq. Danskillu inuusuttaasa meeqqat atuarfianni atuartut ilinniarnertuunngorniartullu 50 procentiisa nunarput pillugu ilisimasaqanngivinnerat misissuinerup takutippaa. Peqatigiiffiit kattuffiillu nunatsinnut attuumassuteqartut soorlu ilaatigut Sorlak, INUA Røde Korsilu Danmarkimi atuartunut ornigullutik atuartinneqarsinnaanissaannik suleqataassapput. Nunarput pillugu ajornanngitsumik atuartitsinissamut atuartitsissutinik atuartitseriaatsimillu pitsaasumik pilersitsinikkut taamaaliorsinnaavugut, Aaja Chemnitz Larsen oqarpoq. Suliniut DHF-imit, tassa danskit inuusuttaasa siunnersuisoqatigiivinit, Edmund Joensenimit Aaja Chemnitz Larsenimiillu siunnersuutigineqarpoq. Suliniutip ukioq manna januaarip aallaqqaataaniit 2025-mi decembarip ulluisa 25-iannut ingerlanneqarnissaa naatsorsuutaavoq. Coronavirusip tuniluunnersua piujuartitsisumik nukissiortitsinerulersoq nalunaarsuinerup kingulliup takutippaa. Kassinik silaannarmik kissatsikkiartortitsisunik aniatitsinerup annikillisinneqarnissaa piujuartitsisumillu nukissiorneruneq anguniagaappata taava ajunngitsumik ingerlasoqarpoq. Nunap nukissamik atuinerata nalunaarsorneqarnerata kingulliup tamanna takutippaa. Nunap nukimmik 2020-mi atuinera ukiup siulianut naleqqiullugu 1,9 procentimik annikillivoq. Naatsorsueqqissaartarfimmit nalunaarsuinerup tamanna takutippaa. Nalunaarsuinermi allassimavoq nukissanik piujuartitsisunik atatitsisinnaasunik ilaalu ilanngullugit atuineq katillugit 4,7 procentimik annertuseriarsimasoq. Nioqqutissanik uuliamit imerpalasunik atuineq katillugu 3,3 procentimik annikilleriartoq. Tuluit Nunaat EU-mi 2019-imi ilaasortaajunnaarnerata kingorna raajanik saarullinillu nunatsinniit tunisiniarneq killeqalerpoq. Kalaallit Nunaata Tuluit Nunaatalu akornanni killilersugaanngitsumik niueqatigiinnissamut isumaqatigiissutissaq isumaqatiginninniutigalugu aallartinneqartoq Naalakkersuisut siulittaasuata sisamanngormat nalunaarutigaa. Killilersugaanngitsumillu tunisisinnaalernissamut nunatta Tuluit Nunaatalu isumaqatigiissusiornissaat Polar Seafoodimiit isumalluarfigineqarpoq. Uku imartatsinni pissarititaasut ilamernit Tuluit Nunaanni mamarineqarluaramik piumaneqarluartarput. Tuluit Nunaatalu EU-mit 2019-imi aninerata malitsigisaanik tunisisinnaaneq pisariunerulertoq nunatsinniit raajanik tunisassiortut ilaata nassuiaatigaa. Der blev lavet det, man kalder en toldfri kvote. Piumasaqaataalersunut naleqqussartariaqarpugut, tamannalu aamma iluatsippoq, tamatta aamma taamaaliortussaavugut. Brexitilli kingorna naanioqqutissanik Tuluit Nunaannut eqqussiniarneq pappiararsornerujussuarmik pilersitsivoq, tamannalu pisariusorujussuulluni, tamanulli taamaappoq maliinnartariaqarpagullu. Ukiummi kingulliit pingasunngortut isumaqatigiissutit killeqartarput. Tuluit Nunaannimi raajat saarulliillu 20 procentimik akitsuuserneqartarput. Nunatsinneersulli tonsit aalajangersimasut akitsuutitaqanngitsumik ukiuni kingullerni tuluit pisiarisarpaat. Vi er nødt til at Raajat suliarereerikkat akitsuutitaqanngitsumik Tuluit Nunaannut tunisinnaanngorlugit aalajangersaasoqarpoq. Pisassiissutigineqartut 5600 tonsioqqooqaat, taakkulu novembarimi nungupput. Taamaattumillu qaammatip aappaa avillugu Tuluit Nunaannut niuersinnaanngilagut, taamaaliussagutta 20 procentimik akitsuummik akiliisariaqalissagatta. Men det er jo så også et vilkår, som alle andre har, så det må man jo bare sætte sig ned og sige, "Nå, men så er det sådan." Ukioq manna akitsuutitaqanngitsumik Tuluit Nunaannut tunisinnaasat 6500 tonsinut qaffanneqartoq Henrik Leth aamma nassuiaavoq. Sulili aasanngitsoq tunisinnaasat nungunneqareersimanissaat taassuma qularinngilara. Taamaammat Naalakkersuisut Tuluit Nunaannut raajanik saarullinnillu killilersugaanngitsumik tunisisinnaalernissamik isumaqatigiissuteqarnissaat Polar Seafoodimiit qilanaaraat. Det har været okay, og vi har fået solgt vores varer. Tamanna ajunngilaq, aammami nioqqutissagut tunivagut, niueqatigiinnissamilli isumaqatigiissusiortoqarpat iluarnerussaqaaq, taamaalilluta nioqqutigerusutagut tamaasa Tuluit Nunaannut tunisinaalissagaluaratsigit. Tamannali ukioq manna pinaviarunanngilaq, piaartumik isumaqatigiissusiornianngikkunik, tassa aasartinnagu isumaqatigiissusiunngikkunik. Piaartumik isumaqatigiissusiortoqarsinnaanera piviusorsiortuunersoq Henrik Leth aperigatsigu nalulluinnarnerarpaa neriuuteqarfigilluarluguli. Jeg tror da, hvis der er vilje til det. Piumassuseqartoqarpat qularinngilara iluatsissajunnarsisoq, taamaammat neriulluarfigaarput. Niueqatigiinnissamut isumaqatigiissummik siunnersuut nunatsinni 2020-mi Tuluit Nunaannut tunniunneqareerpoq. Tuluilli maanna isumaqatigiissummut piumasaqaatitalimmik siunnersuusiornissamut piareersilersut Sermitsiaq naggat AG allappoq. Danmarkimi coronarlutik napparsimavimmi uninngasut aatsaat taama amerlatigipput. TV2 taama allaaserisaqarpoq. Coronarlutik napparsimavimmi uninngasut 80-inik ilaqqimmata maanna ataasinngornermi uninngasut 1028-ulerput. Danmarkimi sapaatip akunnerata naanerani coronavirusimik tunillatsissimasutut nalunaarsorneqartut ikileriarujussuarput. Anorersuarnerali pissutigalugu covid-19-eqarnerluni misissortittarfiit arlallit matoqqasimanerat ikileriarnerinut pissutaassangatinneqarpoq. Danmarkimi coronarlutik uninngasutut nalunaarsorneqartuni ilai allanik nappaateqarnertik pissutigalugu napparsimavimmi uninngapput. Danmarkimi corona tuniluutsinnaveersaarniarlugu killilersuutit tamangajammik aqagu februaarip aallaqqaataani atorunnaassapput. Qeqqata Kommuniani imigassanik tuniniaaneq januaarip aqqarnganiit matoqqatinneqareerluni aqaguagu ammaqqinneqassaaq. Sisimiuni politiit sillimapput. Kommunimiillu imigassap ammaqqinnissaanut immikkut pilersaaruteqanngillat, meeqqalli illersorniarlugit pigaartut ulloq unnuarlu saaffigineqarsinnaassapput. Akissarsiffiup naligaa sulinngiffeqarnermilu aningaasarsiassat, tassa feriepengit, tunniunneqarsimalerput. Immiaaqqat imigassallu kimillit matoqqatinneqareerlutik aqaguagu pingasunngorpat ammarneqassapput, ammarpatalu politiit ulapissagapput. Taanna naatsorsuutigineqarsinnaavoq soorunami, kisianni neriussaagut taamarsuaq pisoqassanngitsoq. Kisianni tassa ima sillimavugut, piareersimassaagut aamma qanoq arlaatigut pinartunik pisoqassappat. Immiaaqqanik imigassanillu tuniniaanerit januaarip qiteqqukkiartorneranili Qeqqata Kommuniani matoqqatinneqarput, aningaasarsiiffiullu naligimmagu aqaguagu ammaqqinneqarpata aningaasarsiiffiup nalaani pisarnermittut sulissallutik politikommissæri oqarpoq. Sillimaffigisarpagut annerusumik oqaatiginngikkaluarlugu qanorpiaq sillimasarnigut, kisianni eqqartortarpagut piareersimasarlutalu taamatut. Nalunngeriaratsigu tassa makkua eqqissiviilliornerit allallu annerusumik takkuttartut. Kommuni sillimanersoq aperigatsinni kommunaldirektøri e-mailikkut imatut akissuteqarpoq: Imigassanik sassaallersinnaanerup tuniniaasinnaanerullu ammaqqilernerani kommunimi immikkut pilersaaruteqanngilagut. Innuttaasunut sullissinerput nalinginnaasumik ammavoq. Meeqqat illersorniarlugit pigaartut ulloq unnuarlu saaffigineqarsinnaapput, Juliane Henningsen Heilmann allappoq. Imigassat ammatinneqarnerisa nalaanni imigassartorsimaneq pissutigalugu pingaartumik sapaatit akunnerisa naanerini Sisimiuni politiinut nalinginnaasumik suliassanngortartut arlaqaaluttartut politikommissærip oqaatigaa. Nalinginnaasumik pisoqartillugu tassa sapaatit akunneri naanerinnaani ilaanni 20-eriarluta, ilaanni amerlanerusarput, tassa assigiinngitsunut orniguttarsimavugut. Kisianni uani killilersornerup nalaani soorlu uani weekendimi sapaatit akunnerani uani naasumik tassa sisamariarluta tallimariarluta taamaallaat orniguttarsimavugut annikitsualunnguanik. Imigassanik matoqqatitsineq politiinut pingaartumillu innuttaasunut toqqissisimatitsisimaqqaaq. Malunnaataasorujorujussuuvoq inuit eqqissisimanerat, angerlarsimaffiit eqqissisimanerat, annikitsuararsuarmik orniguttarsimavugut. Politikommissærip qularinngilaa imigassamik matoqqatitsisimaneq ilaqutariinnut meerartalinnut iluaqutaasimassasoq. Qularnanngitsumik meerarpassuit uani sapaatit akunneri pingasunngulersuni toqqissisimasut amerlasimassaqaat, ulluinnarni taamatut eqqarsaatigineqarneq ajortut. Piffissami kingullermi coronap tuniluuttorujussuunera siaruatsaaliorniarlugu imigassamik matoqqatitsinermik pissuteqarpoq, sulilu tunillaassuuttoqarluni suliffeqarfippassuarnut aamma eqquisumik. Soorunami neriuppugut piffissaq manna inuiaqatigiinni suli sulisussaqarniarnikkut ilungersunartorsiorfiummat, inuiaqatigiinni akisussaaqataalluta tamatta suli mianersussasugut, kommunaldirektøri Juliane Henningsen Heilmann e-mailikkut allappoq. Sisimiuni politiit quliupput, taakkulu ilaat avataaninngaanniit suliartortuusarput. Tamakkuupput ullumi ataasinngornermi Qanoruumi nutaarsiassaatigisagut, tassuugu silap qanoq innissaanik ilimasaarut saqqummiunneqassaaq, unnussiorluarisi.